Mago Tam Kweti Parliament me Uganda. We are for Honorable Lanyero Moli, la member me Parliament Machon, Melamo District Kenti Kinwa, and Benobedi Kinjo, Mobedi Otiat Karamo Menwa Kwan and Renu. Luakumu, Anya Kiluni Anua, Ricky Richard. A chung kilwak me Aguu West Parliament me Uganda. Aguu West ene kama unuti yeni. Luak lukuma ana pe kilok makol. Ana biro kanyu machunya tek. Chunyo biro tek pilo achiel keken. An ma biro neno megu bene chunya tek atama en tiki tamma ana tikwedeni. Ene luok kokomo minwa biro yot. Yeni kanu kom na tangiyo roba yot bene kanu kom eno ingeo ni endong tibor la chui. Ero kanu kom Aguu edong teknoyo piani mire legi pichawa ngwen ni roba jole kere biru kwaro kere biru kayelo wa. Ero mane eni lo kayot. Chiwe lo chiwe biru tek anero kibadaro bene tikwere. Twin down attack, getting in on Menwa, Tiquena, Tiborba. And a point my pori. No, well, boom a tooth. Machulone be better attack. He kept man of Guru, he walked down. Mando better point Batwa. Ni my tea table canuni. You pay me Jero Carwata Rotroba. Pieni chamo que ken ini chero. Enroba ben wachi wane ene kwanyo jo makip ki bejo chalo Okidi Joseph gene chero yupi wa yoi wipolo kunu. Lega nati bora chiel ken akana kirabe na rikini kai weka bira pundare wilobu kan peru ya. Yena no ni ga kipi benyu tumo. Unu wino dono na kaneo wanyu. Puri kiari o mukaro chane. Wakano koma ubi mo makirebe. Charo kit Pastor Joseph. Team that pastor. That you can welcome Diripo be Ricky or Riwile. Ichira chuli pastors. Wana ya chuli ana rikine wajone Pastor Okidi peo to pieno wero wietie wilogo. Kauno to la bon latin ene wawachi Pastor dong pere piene wiepe wilogo. Alego jomu chike me konyo le tiro ni uchike me ada dane wiliel chike mapole to gen pelobo kore. Eno wego Ricky peo bichike bere pechike wiliene akonyo orphans mo. Ero yini nen kiticha Pastor. Ana tigi school machule tero kich. Acha uwe magali bario ke ario ekana mando intima tek kanyi tutwa. Ero pea chike wiliele ngatumone akonyo le tini. Ero dano chike wiliel diri maja pe konyo. Lok marachi. Ana puyu ututwa pastors pilega. Ligo wachi ano donye chunya tutwal. Ni moroka pa won koma pitch. Moroka pa minister. Miertino mogo puri di gudu. Eto moroka pa MPs a winyo peo lego pira puyu ba. Ka transport pipe bidon bora biane nega ne po bimoho ana kweli. Apuyu nega u. Eto kama lega kilongi ye na wajini won kama bidi. You moruka ni mero kumoge. You pa district biane and you na en loyo. Ludiro. Wano tiki type yo e dep mapat. Te yo makiluone feeder roads, makiluone yo Acholi makarakin pachi.
Kiwati yo per district, manu district e loyo. One key parliament wakero billion achiel guru no mwaka ki mwaka mati umoro mati agago mati kaberu mukana ni duju. Kidong maunero right loyo ni kiluoni Central Road. Manu ni gamente madipt ministry mi wax ni loyo gene iti ikara chano no leng piano no company makiluoni Yundra authority manakana yini wajoni. Authority tiki me konyu good government ministry madit. Yeno no welo yo ni tima be. Elo unu winyo dok me ratification. Kidwa hogeo bot ministry madit welo yo balle dok bene kot tima tek. Eto joni eni yendo e parliament matek madani yo miero ki yobi. Yendo ne moko chenne. Ti parliament tia def angwen keken. Me achiel me chwan duon wi parliament. Me ario me moko chik. Me adek me gono budget. Me angwen loko tich. Ki enuni wano tika tingiro mabe. Inge chabira rio angej. Wano beri ka Chope ma minister. Eni beri won komne kidne nenu yuri tinini. Puyo utotwal bibino udeno chana yo matek eto puru tangu ne ubin wego loko minu opoyo rubao kunyu ka udok mabe bikamana mapia doko microphone ya gago kany one pelo lego chief guest alega nyo guest obona wonti kedi murome ya gago kany wo minister beti ya gago Minister be locked down. Ka minister be no mego. Atiki pa chai kan ma keyboard Robina Yamo deputy speaker me omoro umi upigwai tibora bikelo bore andere kijo atwa andere mi upigwa andere tidano munyomo atie bene kele temo an mena tena ni bene nyama be tiga pomo logo kita rubao baje keri ala poe tral rubao kunyu fire Bajoro Ladet Honorable Minister Chunyati Paul